Sut ydych chi? Da iawn, gobeithio. Dwi'n gyrru yn y car. Dwi'n gyrru yn y car. Dwi 'di bod yn dathlu Gŵyl y Glaniad yng Nghaerdydd. Dwi 'di bod yn dathlu Gŵyl y Glaniad yng Nghaerdydd. Be ydi Gŵyl y Glaniad? Be ydi Gŵyl y Glaniad? Gorffennaf 28, 1865. Gorffennaf 28, 1865. Nath y pobl cynta o Gymru glanio, Gŵyl y Glaniad, lanio yn Patagonia. Da ni'n dathlu Gŵyl y Glaniad ar Gorffennaf 28 bob blwyddyn. Da ni'n dathlu Gŵyl y Glaniad ar Gorffennaf 28 bob blwyddyn. Eleni, mi wnaethon ni ddathlu Gŵyl y Glaniad yng Nghaerdydd. Sut da ni'n dathlu? Sut da ni'n dathlu? Wel, yng Nghymru, da ni'n cael parti bach. Da ni'n cael parti bach. Da ni'n sgwrsio. Da ni'n cael cinio. Da ni'n cael cwrw bach. Ella gwin bach. Ond bob blwyddyn yng Nghymru, mae Gŵyl y Glaniad yn symud o gwmpas. Mae Gŵyl y Glaniad yn symud o gwmpas. Bob blwyddyn mae Gŵyl y Glaniad yn symud o gwmpas Cymru. Eleni, mi wnaethon ni ddathlu yng Nghaerdydd. Da ni'n dathlu efo Cymdeithas Cymru-Ariannin. Da ni'n dathlu efo Cymdeithas Cymru-Ariannin. Mae Cymdeithas Cymru-Ariannin yn grŵp o bobl a da ni'n casglu arian. Da ni'n casglu arian i helpu ysgolion a cymuned yn yr Ariannin. Da ni'n casglu arian i helpu ysgolion a gymuned yn yr Ariannin. Da ni'n helpu athrawon, da ni'n helpu dysgwyr sy'n dysgu Cymraeg. A os da chi isio dysgu mwy am Patagonia, Cymdeithas Cymru-Ariannin, so os da chi isio dysgu mwy am Patagonia neu am y Gymdeithas, wel, ewch i'r wefan, ewch i'r wefan Cymdeithas Cymru-Ariannin. 2, dewch i'r Eisteddfod. Dewch i'r Eisteddfod. Achos mae gynnon ni stondin yn yr Eisteddfod. Mae gynnon ni stondin yn yr Eisteddfod. Mae gan Cymdeithas Cymru-Ariannin stondin yn y Steddfod. Felly, dewch i'r stondin yn y Steddfod. Dewch i siarad, dewch i ofyn cwestiwn, a 3, ewch i YouTube neu Instagram Menter Patagonia. Ewch i YouTube, Instagram neu Facebook Menter Patagonia. A os da chi isio cefnogi, ysgolion, athrawon, dysgwyr yn y wladfa, dewch yn aelod. Dewch yn aelod o Cymdeithas Cymru-Ariannin.
ewch i'r wefan a clicio ar y link i ddod yn aelod. A ella, wela i chi yn Gŵyl y Glaniad flwyddyn nesa. A ella, wela i chi yn Gŵyl y Glaniad flwyddyn nesa. Sgynnoch chi gwestiwn am Patagonia? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Sgynnoch chi gwestiwn am Patagonia? Neu sgynnoch chi gwestiwn am Gŵyl y Glaniad? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Diolch am wylio. Hwyl am y tro!